Ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pertama-tama yang saya hormati dan saya muliakan Ketua DKM Masjid Baitul Ma'mur Al-Ustaz Syamsul Bahri beserta keluarga, semoga Allah SWT panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, dan Allah jadikan akhir hayat dalam keadaan husnul khatimah. Dan yang saya hormati Al-Ustaz Saifuddin, Bang Dede, Ketua Majelis Bama, Bang Ahmad, ya, matalla bituli hayatihim syarifah. Semoga Allah SWT panjangkan umurnya, sehatkan badannya, lancarkan rezeki, dan Allah jadikan akhir hayat dalam keadaan husnul khatimah. Dan saya hormati para ikhwan, ya, dan akhwat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan berkat duduknya kita di majlis ilmu ini, Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, Allah lancarkan rezeki kita, dan Allah kabul kita punya hajat. Amin. Dan Allah jadikan akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat mulia ini dalam acara kegiatan rutinitas taklim malam Selasa. Semoga apa-apa yang kita baca dari mulai Maulid Nabi Muhammad SAW, kemudian ilmu yang kita tuntut, semoga menjadikan saksi untuk kita tatkala kita meninggal nanti dan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad SAW. Salawat serta salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita baginda Nabi Muhammad SAW, pada keluarganya, istri-istrinya, sahabatnya, ya, dan kita sebagai umat sampai akhir zaman nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita lanjutkan pengajian kita di dalam pembacaan kitab Ta'limul Muta'allim. Ya. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kemarin sudah kita bahas tuh tentang pembacaan Bismillah. Ya. Kemudian muallif Syekh Zarnuji melanjutkan, ya. Alhamdulillahillazi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Allazi faddala bani Adam bil ilmi wal amal, yang telah mengutamakan, yang telah memuliakan bani Adam, anak-anak manusia, bil ilm, dengan ilmu, wal amal, dan amal, ala jami'il alam, atas seluruh alam, makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Syekh Zarnuji, ya, tadi bilang alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ada nikmat kabir, ya, nikmat yang sangat besar, ya. Setiap kita mendapatkan suatu nikmat, ya, kita harus yang namanya mengucapkan alhamdulillah. Fi kulli hal, di setiap segala apapun itu, ya. Kita keluar dari kamar mandi, apa doanya? Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afa. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah apa? Azhaba anil adza, telah menjauhkan daripada kami penyakit. Wa'afani, yang dan telah memberikan kepada kita sehat afiat. Kita dapat nikmat rezeki, alhamdulillah. Ya. Kita dapat nikmat ngaji, alhamdulillah. Ini nikmat pengajian, Bang, ya. Nikmat pengajian, kita duduk di majelis ilmu, ini adalah suatu nikmat yang mana nikmat ini sangat mahal. Hah? Mahal. Yang kalau ente bayar pakai duit gak bakalan bisa tuh. Duit tuh nantiin ilmu, apa namanya? Ilmu yang udah ente tuntut gak bakalan bisa. Mau ada dunia seisi-isinya, Ya. Mau ngebayar nggak bakal cukup. Ya. Yang sampai Al-Imam Ali itu bilang, ya, saking luasnya ilmu dan saking mahalnya ilmu nih, seandainya tinta tuh, ya, lautan dijadiin tinta sama Allah Subhanahu Wa Taala, itu nggak bakal bisa menafsirkan baknya di Bismillahirrahmanirrahim. Tuh saking luasnya dan saking mahalnya ilmu. Dan ilmu ini, ya, kenapa saya bilang harus mengucap alhamdulillah? Karena alladzi faddala bani Adam. Kita ini manusia bisa dimuliakan, ya. Manusia nih anak-anak Adam dimuliain sama Allah, ya. Itu karena apa? Bil ilm. Dengan ilmu. Wa 'allamal adama asma'a kullaha. Allah telah mengajarkan kepada Nabi Allah Adam al-asma, ya, seluruh nama-nama, ya, seluruh apa bahasa-bahasa, kullaha, semuanya diajarin itu sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh Nabi Adam lebih mulia daripada iblis. Ya, karena apa? Di dalam diri Nabi Adam, di dalam diri manusia ditaruh yang namanya ilmu. Makanya kita ucapin alhamdulillah. Ya. Berapa banyak orang pengen ngaji, ya, tiba-tiba di pertengahan jalan diajakin mancing, ya, udah pengen ngaji, nggak temannya lagi ngopi, segala berhenti dulu, ujung-ujungnya asyik ngopi, iya, jadinya kagak jadi tuh ngaji. Ya. Terkadang gara-gara duit jigo, tau jigo? Tau jigo? Jigo gara-gara duit gocap, cepet, ya, tego, kalah tuh pengajian, kan? Kalah. Jangan ya, jangan ya. Karena kita ini ya sudah duduk di majelis ilmu ini kita ini salah satu orang yang dilamar sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Seperti sabda Nabi Muhammad SAW, wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Ya. Wa may yuridillah, dan barang siapa yang telah Allah kehendaki di dalam diri dia mendapatkan kebaikan, ya, mendapatkan kebaikan. Allah udah nakdirin nih seseorang bakal mendapatkan kebaikan. Kata Nabi apa? Yufaqihu fiddin. Maka bakal diberikan kepada dia tuh kefahaman agama. Maksud kefahaman agama itu bakalan apa? Dia bakal duduk tuh ke majelis ilmu. Wah, mahal ya. Mahal, nggak ada tuh yang namanya pengajian tuh ya. Bahkan ya, kita kalau pengen ngaji tempo-tempo nih ngaji gratis ya. Ngaji gratis gak? Gratis. Kalau kata guru kan, guru kita begitu kan, ngaji gratis. Habis ngaji sediain kopi, sediain gorengan, wahata itu gorengan serada layu. Ya, gorengan udah layu-layu dikit, ya minyaknya sampai seleter tuh satu gorengan. Ya, itu nikmat rezeki. Gratis gak? Gratis. Tapi kalau kita nonton konser bayar. Ya. Makanya terkadang nih kebaikan itu murah ya. Tapi orang karena hatinya udah dibutain, auzubillah min dzalik, sama Allah, dia nggak mau datang tuh. Malah tempo-tempo kalau buat maksiat, ya, buat togel, buat apa segala macam, nonton konser, wah harta sejuta tuh dibayar sama dia. Tempo hari itu apa tuh? Dan di Bekasi datang NDX apa? Ya NDX yang lagunya Jawa bedok banget. Iya, pada datang tuh orang, pada joget-jogetan, ngap-ngapan, pada keringet-keringetan, laki-laki perempuan nyatu, nggak ada had, nggak ada batasan di situ. Maksiat, ya, udah tahu maksiat, mahal bayar, capek juga, iya. Capek gak? Capek. Abis konser nggak dapat kopi. Teman-teman mau beli kita tuh modal lagi, ngopi, pengen ngopi, udah ngopi pinggir jalan, ya, ya gembel, ya, kayak gembel, kita begini asyik ya, hah? Asyik, ya, makanya itu, ya. Fadala bani Adam bil ilm. Nah karena nih torigoh kita mengikuti jejak-jejak guru kita ngaji sama guru kita Habib Abdullah bin Ali. Ya. Itu mereka itu pasti menekankan sama yang namanya nuntut ilmu. Karena torigoh, ya torigoh ada yang namanya torigoh, torigoh sadah ba'alawi, ya torigohnya para habaib yang sekarang lagi diceng-cengin tuh sama kelompok-kelompok Mama Koli, rahmatan-rahmatan, ya. Itu torigoh ba'alawi itu cuma ada berapa? Ada 5. Ada 5. Yang pertama apa? Nggak usah ente pakai zikir, ente baca Allah 1000 kali, baca bismillah soal apa segala macam, nggak usah. Yang pertama diajarin sama habaib apa? Al-ilm. Ilmu. Karena apa? Al-ilmu apa khair minal mal. Ilmu itu lebih baik daripada duit. Lebih baik daripada duit. Al-ilmu yahrusuk. Kita punya ilmu, ilmu kita bakal menjaga kita tuh. Ya. Pas kita nanti meninggal, ilmu kita bakal ngejagain kita. Wa anta tahrusul mal. Tapi kalau kita punya duit, kita tuh yang ngejagain duit. Bener apa enggak? Bener enggak? Yang repot tuh duit ditaruh apa tuh? Garam kasar, ya supaya lagi colong tuyul. Iya. Apalagi ya, duit di ya. Paham itu? Kita malah ngejagain duit yang mungkin tuh duit gak bakal, yang emang kagak bakalan kita bawa mati. Yang bahkan kalau kita udah dikubur aja nih bang, kita udah dikubur, ya udah dikubur, itu ada duit jatuh tuh gope ke kuburan, wajib digali lagi. Bayangin tuh, saking gak ada harga dirinya itu tuh, itu duit. Allah nih ciptain dunia, ya, abis dunia udah jadi kagak dipandang lagi sama Allah sampai akhir zaman. Tapi kalau kita punya ilmu, ya, kita di mana tempat bakal hidup. Karena ilmu itu bakal menjaga kita. Ya. Kemudian lagi apa? Al ilmu, ya. Yasdadu, ya. Bil infaq wal mal yanqus bin nafaqah. Ya. Ilmu nih bakal terus bertambah kalau kita udah punya ilmu, kita amalin tuh, kita kasih tahu. Itu ilmu bakal bertambah. Tapi duit kalau kita keluarin berarti sejuta, repotnya nggak kerasa. Seminggu udah habis, ketahuan keluar kemana tuh. Iya. Ya, makanya kita punya duit juga, sedekahin nih buat musola, ya lagi dibangun. Wah, harta goceng, gopek berapa dia. Sampai yang meninggal tuh bakalan tetap mendapatkan pahala. Yang kedua al-amal. Al-amal. Tuh kata habaib Dorigo, yang pertama ilmu, kedua amal. Ya, kalau kita udah punya ilmu, amalin. Ya, makanya pernah ada ulama berkata, ya apa? Ya Syekh, ya, mana yang lebih afdol, mana yang lebih utama? Kita punya ilmu apa beramal tanpa ilmu? Kata ini Syekh menjawab, al ilmu khairun liman yajhal. Ilmu lebih baik dicari liman yajhalu, buat orang yang bodoh, yang kagak tahu ilmu. Kita wajib tuh menuntut ilmu. Itu ilmu lebih baik daripada kita beramal terlebih dahulu. Ya, tapi apa kita beramal tanpa didasari ilmu percuma. Ya. Kemudian wal amal khair liman ya'lam. Ya. Dan beramal ya, itu menjadi apa? Lebih baik ya, ketika kita sudah punya ilmu. Habis punya ilmu diamalin, habis punya ilmu diamalin. Hatta dapat satu ilmu, dua ilmu diamalin, terus tuh bakal ilmu tuh bakal bertambah terus bertambah ya. Kemudian apa lagi? Al-wara, ikhlas. Ikhlas. Kita hadir pengajian, gak usah pakai tuntutan, dipaksa, diapain, disuruh. Ente, ya, mandala ala khairin, ya, falahu mislu ajrin kafa'ilih. Ya. Kita nih ngajak orang kebaikan, tapi kemudian orang itu apa namanya ngikut tuh, ya. Kita ajakin, ayo lu hadir ngajiin di majelis taklim Irbama zaman Selasa. Ngikut tuh orang. Itu sama orang itu masih ngaji, kita mendapatkan pahalanya tuh. Misal tuh orang dapat pahala 10, kita juga kebagian. Ya, jadi pahala kita double tuh, menjadi 20. Contoh itu, yang padahal pahala orang menuntut ilmu, wah besar banget, gede banget. Nah, ikhlas, harus ikhlas. Ya. Kemudian wa man dalla ala syarr falahu sama. Kalau ada orang ngajak buat kebaikan, lu pengen ngaji kemana? Ya bang, jangan nih ngopi sama gua. Mari ngaji, main ML. Nah, itu malah dapat dosa. Dia dapat dosa gara-gara kita tuh. Jadi dosa kita double. Kemudian waro, waro. Kemudian yang terakhir khauf, rasa takut. Nah, itu dia. Jadi penting nih untuk ilmu ini sangat penting. Yang bahkan kalau kita punya apa nih? Saya nemu di dalam suatu perkataan apa namanya? Perkataan Al-Imam Ali bin Abi Thalib, ya, beliau pernah bersyair, mal fakhru illa lil ahlil ilmi annahum alal huda liman istahda adilla. Ya. Tidak ada kebanggaan, ya, kebanggaan illa li ahlil ilmi. Ya, kecuali buat orang yang udah punya ilmu. Artinya kita udah punya ilmu bukan buat bangga-banggaan, tapi maksudnya nih saking tuh mulianya ilmu, kita jadi mulia karena sebab ilmu. Benar. Berapa banyak tuh kita lihat orang yang katanya apa namanya, ya, guru-guru kita dah, ya, para habaib, ya, punya ilmu, bisa mulia, mulia, ya. Kiai punya ilmu, mulia. Semua orang bisa mulia karena ilmu. Ya. Alal huda illa jahil annahum alal huda liman istahda adillah, karena mereka menjadi petunjuk bagi orang yang meminta ditunjukin. Orang kalau udah punya ilmu bisa ngasih tahu tuh. Yang tadi saya bilang, ente kalau udah punya ilmu amanin. Ya. Ada teman ente makan pakai tangan kiri, ajarin. Ya. Ada teman ente ya nggak salaman sama orang tuanya, ajarin. Ya. Kalau salaman sama orang tua nih, ini yang penting banget nih. Terkadang orang-orang bocah-bocah SMP tuh, bocah-bocah SMA, ya, salaman sama mamanya, main begini, kayak hardcore. Iya, oh. Iya, begini salaman. Iya, kayak hardcore. Salaman di pipi. Apa? Salaman di pipi, hidung. Nah, dicium. Begitu tuh. Bagian bau kata bau sikil dikit ya, berkah. Ya, berkah. Wata tangan orang tuanya bau, buat rahasia itu berkah. Tangan orang tuanya tuh dicium pakai hidung, bukan pakai jidat, pakai pipi, apalagi yang tadi cuma bangun ini, ya. Udah kayak latihan silat, atau kayak pukul tangkis begini. Ya, paham itu? Itu amalin tuh. Yang gitu-gitu aja dulu, ya. Paham? Ya. Wa qadri kulli imri'in makana. Ya. Wa qadri kulli imri'in makana yusinu wal jahil li ahli ilmi a'da. Derajat setiap orang ini adalah dapat memperbaiki sesuatu. Orang kalau udah punya ilmu, dia bisa tuh memperbaiki sesuatu. Oh, yang tadi ini hukumnya mubah nih. Oh, yang tadi ini hukumnya haram nih. Oh, marah gue diajarin tuh. Pas lagi ngajar ilmu fikih sama Ustaz Wildan diajarin kalau begini hukumnya haram. Nah, karena sebab itu kita jadi apa? Bisa memperbaiki tuh. Oh, besok-besok gue kagak dah. Ya, kalau ngelakuin itu lagi dah. Karena hukumnya haram. Kalau haram kan dosa, kita lakuin ya. Besok-besok enggak lagi dah gue dah. Tuh begitu. Kita jadi apa? Bisa memperbaiki. Wal jahilu li ahli ilmi ada. Orang-orang bodoh memusuhi orang-orang berilmu. Orang-orang bodoh nih kalau ada pengajian begini, gua ya dongkol tuh hati sampai menggebu-gebu dong. Iya, ngebar pusat orang ngaji situ, mengajar. Itu setan tuh, gitu. Iblis. Iblis orang yang ngaji di ini ya. Fafuz bil ilmi ta'ish hayyan bihi abadan. Ya, kita bisa menang karena sebab ilmu. Dengan ilmu kita akan hidup. Ya. Dengan ilmu kita akan hidup. An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya. Ya, manusia yang kagak punya ilmu itu seperti orang mati. Bahkan mati lebih utama daripada buat dia. Ya. Tapi kalau orang punya ilmu ahya, mereka nih hidup. Berapa banyak ulama kita lihat Syekh Muhammad Al-Maliki. Ya, sekalipun jasadnya hakikatnya wafat. Ya, tapi pas lagi digali kuburannya, katanya masih hidup, wajahnya malah tambah berseri, jenggotnya makin panjang. Ya, ya lagi Kiai Haji Maimun Zubair, Salim Abu Salim bin Abdul bin Abdul bin Umar Syatiri, ya, rajanya ilmu. Ya, jadi emang itu jadi godaannya orang buat menuntut ilmu ada aja itu. Ya. Kalau orang pengen orang apa namanya, orang-orang biasa di sekeliling kita nih, yang godain kita tuh setannya model-model tuyul, apa lagi? Ya, pocong-pocong tengik dah pokoknya. Tapi kalau kita ngaji nih, yang godain kita tuh model-modelannya nih, kalau kita masih kecil, kuntilanak merah, itu kan biangnya tuh katanya kan. Nah itu maksudnya tuh yang ngegoda kita nih biangnya gitu. Iya, genderuwo. Iya tuh yang ngegodain kita tuh. Jadi emang jadi berat ada aja tuh pengen ngaji. Ya. Paham tuh insyaallah ya. Jadi biar istiqomah. Tadi kata Bang biar istiqomah. Ya. Jadi ini wasilah nih, hadroh ini wasilah. Nanti makanya kalau kita ngeliat nih, ya. Habib Obama di mana yang sama Habib apa namanya acara di Habib Muhammad bin Al Hamid ya. Wali ya. Berapa banyak orang yang hadir kayak begitu, susah, tapi nanti diundang. Iya, apa yang disadari itu nanti diundang sama Sahibul Haul wali ya. Itu yang mulia tuh. Nah, gimana cara ente menjaga kemuliaan tersebut? Yang diminta mereka-mereka itu cuma ente tuh terusin perjuangan mereka. Ya minimal istiqomah di pengajian. Paham tuh? Paham insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Hah? Coba. Allahumma bismillah Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadbir bihadzunub wa tusbih al-qulub wa tantaliq bil usub wa tanbi as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilahi mansub. Allahumma inni a'udzu bika min hammi wal hazan wa a'udzu bika min ajzi wal kasal wa a'udzu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udzu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa tuwallina waliyan siwak wa taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma khtim yawmina bi khair wa shahrina bi khair wa sanatina bi khair wa hayatina bi khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa lana warhamna kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.